years ago. Yes. Na nera wekuru burisia and my mentorship. Igale na nyango kanga at least these are products. Tumanya ko to gotara so wamo na nene mono asobo Kristo kiagere kina kire king enjo. Na nene mono como manyanya sai mono egere tunyara ko to gotara so wamo. Yes. Egere to endrete kona kuunengia nganga kichinjira cheito jira mona nyasa. Actually to ngere ukina. To endrete ukina yes. Ukina asobo amate bua usina nyasai Jumamosi Elia etani watu waligiretea magana manene sana andake aso kweunenkia ngiura tunyuli mulisi sinini goto begera sinini ngikia lenge anomoroko asi kiratu akole introduction ile sinini actually wiki elia egotu anyalete ko batu koligereria mono igoro ya reality check ngagito kunyara ko tu kweligereria indutwe ko bwamate witu na amuna na nyasaye amaswali naro yeda orotu anyara ko batu kweboria gago nganda ke nyasaye mate kana mubwatu bwamate mona nyasaye it means no nyano kugoyererania gose nkwano ereregira oise gotoka ngani go ikakwaga nyanga kielio bwatu mujandolio kana lio kwana na nyasaye then there is a problem kanyaruru orega to conclude out the no nyasaye tata eti issue ya fugufugu wose luku wa munesi wosobo kendo igata etinya ko ba mulero kabe mulero kabisa anya ko ba mukendu oba mukendu kabisa so that igona lyo kumanyunganse mukiyo kolete oteneine so kurugago bono ga uno ya enkuboria maswali reality check onya umuntu amakuboringa ko inyoru musani egarota to konya lyoka anda akekero kwa very stack was in traffic jam na lyo wagera nyalebe ngakin konya kuruga. So you need to maintain that relationship amo na nyasaye no takero kubwatania obwamate boliamo na nyasaye igonge ngenda bete karo kinkelinga lukewarmness totakerio bega tugaiga ekiagera ose ko baigatwa omuchando ni gokunyara kaba okoraki gokobororo lakini rende ekero ole molero gosomo kendu then you are able to do what to be engaged na bokunyara kaba okoligererigwa nga nsemo kieye ole bono ewikega yanyara kaba gatoleta kumumanya nyasaye probably before antara swase wikeye omulisia juvenile ingi kwaro chase wikeria egera tumanya ko antara se wike actually antara roche konga reality check una wanyara gukwana itangan mulisia ugo tkoranga tutakeiri nyasaye turi kwanza kumuligia diria ubwate michando nyasaye go kumurigia kirengaki sure nakige bono nakige go to connected ni reason ya rero gutware relationship bono na nyasaye wetiranga bone ekero muri na nyasaye kirengaki tari okumuchekiri yubwate michandioka igona liyo kolete ndukiki no liyo atware relationship otherwise oisa koba nga igo kolengeri no nebo no musani watu aliyo wate problem naliyo kumurigirioka musani utaho kumanya bobe ono no okoleta ochigoranga ochigokora kurwari goranga umuntu oyo utware mechano omanyanga lero gocha umachano no kole twende gabo nababona nabo sometimes wako you know because yo kole ndioki omanye tinga yedi mechano kana naliyo kumuri na nyasaye nere in fact gotokere tumuri kinga kicho ngakionse nere reality check iringa turi kumutirigia riringa kiye chando yoka Molisha Fred ngikwa roja se point ye asiki aya igona ranga mbuya totiga lettre connected with Jesus Christ amen ekiagera nere bieka uragere tukine una bakristo na indi nere bieka uragere tuama matunda na utwara experience kia uwanjani kwekene asante sana alright asante bono akero tu inyoiringi kialenge bono kumumanya nyasaye mulisia bono kumumanya nyasaye kumumanya nyasaye to ise kuligereria biche yugago nando je Geoffrey onyale te ko yobwata ko mumanya nyasaye paka otware obwamate bwabene gochia sare egoro munyale ko kumanyanga ere ningo na nyasaye ningia kunyara kaba goraki gagokora iyo gotoira gochia se kifungo gigotoigorera ase lesson yega kere Yohana 15:2 kifungo kia gatatu ekigagotanga
n'obogima bwa kare na kare nabwo igo Geoffrey nta etosome ekero kuligereria sigeteke funge cyumutumo ncyumurire bono mambiano motegereri gitabu ne kya Yohana 15 na bibire egesieli kugosomurukirere 13 John 17 verse number 13 gukuligere number 3 kugosoma amalika ukwa na byiga se bungo bya gatatu na obuguma bwa kare na kare na bwobo bakomanye ayenyasaye bweke na bweka na ende Yesu Kristo watumete na bega kare gote bayo obogima bwa kare na kare na bwobo bakomanye ayenyasaye bweke ne bweka na Kristo oyukwanyarete kaba watumete in other words Kristo gosinya saye ne obogima bwaki bwa kare na kare. Without Kristo ndubuga dibugima bwaki bwa kane na kare na gwetira se Kristo actually gori koleta bono the major point ito konyara ko bato kwarera through the lesson ere igoro yobwa njani bono ase wiki yega ntonyara ko bato koligereria nga inki ebukwe konyara ko bage kwanera igoro ya Nyasaye na ne ngaki tura manyanga Nyasaye reni ningo nguji tore koligereria chimbwa jae tonyara ko bato koligereria na ne moneka to koligereria chimbwa echiga njinyara ko bachigo torokia igoro yobwa njani bwaye lakini anene mono abandu mbaiko nyara ko bagoira bagose bakumanya igoro yobwanjani bwaye kolende ni ko bagoika bamurigire nga Nyasaye yo ngakibona gotorora kana ngani gato egesuru go se condition gete lakini dende asengenjo yabene inkeringa message Nyasaye ko nyara ko bagoto anke gocha saba go chinga kiechiga inkeringa ndotakire tumanye obomaene igoro ya Nyasaye na antumanye nga Nyasaye message ega igere yechinguru na egente kenene egangene ne mono tukumumanyira nkiringa ni gachete kunyara ko gagotoboria egara tukunyara ko bato kuligererigo nkorra tole torobwanjani bwa Nyasaye torore amabe ba Nyasaye torore the beauty ya Nyasaye torobo maene igoro ya Nyasaye na kurugawo tumanye korora tokoranga message kigose ujumbe keye akonyara ko bagakoa aba Kristo ase chinga kune chiga and finally to gojigo kore kwerende to ko conclude nga Nyasaye nigo are obwanjani so andake kerokin na otoranyara ko to ntoeresa kabisa gose kegima toranga obwanjani nga kibonya ale to ko ba lakini dende buna to kunyara ko bato kwegera igoro ya Nyasaye na ande na bato kunyara ko bato gosaba egera to nyara ko bato kumanya igoro yobwanjani bwaye na indeed egera to kwanragu there is a fast which comes automatically nga Nyasaye yanjetense goika kamurwa mwana ye mama moima erinde monto ndibwensi mwegendere tasira mwenda nyoro bwaki bwakale nakale so in essence God is love Nyasaye ni gorare oyo obwanjani ekiagera nero go nyara kaba gagoto konya asinjire kabire ekara to nyara kaba to gosabaya iga ni goto ko nyara kaba to goskina amonere na ande kara to nyara kaba to gokina amonere bono ni gagoso aje chinkoro cheito obu amate boli buga manya koba oborongi so egento to buganda to kumanya bono ntuko nyara kaba to koligereria igoro ya ebicha ya bene buna Nyasaye ko nyara kaba gakorerekana nto nyara kaba to koligereri gagunga Nyasaye injira kiechi akoreteki yari embwa yaye ngakiere tunyara kaba to koligereria ebicha ya bene ekera twanyara kaba to koligereria ebicha ya bene ngakia ko nyara kaba gakorerekana nkoruga ugo ntorore buna Nyasaye are omachenu so igona into we need to be holy nto nyara kaba to koligerenga Nyasaye ngakia robwa obwanchani na nja ko bato koligereria nga Nyasaye engakia botongi na kia kunyara kaba koraki gakoba asinjire kabiri and finally to nyara ko bato koligereria ngaki Nyasaye are amona into in other words is Emmanuel God with us karibu mategereri egara to gwansa koira lesson ya lero na asinjire kabiri yo omoerio ye ntonyara ko bato kumanya Nyasaye mono Wewe sana mulisi ya introduction irengi ya kigima na ayibo igumwanchi mulingo na igwe lesson ya uko igure nga kumanya Nyasaye kumumanya Nyasaye lakini mulisi ya gero tutwaira na asura mona balisi bande ukuligerelia ase mulikibwire senimba nabegede bichanere yalinga gwingi sana ishwa ekero kumanya Nyasaye umuntu naragu okoranga nababu ateta maboka engusabale nandi go korora yani yekanyete is humbling himself go asama sabo nandi shukuri ensemo akuru ensemo ya enige suntenkiro umuntu uyo inchekero nali kunye kuligelia reseni yiga nabondo chinga elito kumanya Nyasaye to kumanya Nyasaye ningonye to kusaba
You need to humble yourself. Na andi bono kumanya go Nyasaye nabira nyalikane tuli no ana aseme chanda na sege sunte kenene lakini kire tokonye tumanyo monene weta sama sabo mulisinga oko basege sunte ge mechando yo mabwenseye lakini bono tu kumanya go sunura aseme chande yuriyoka gwasabire abantu bange karako so aseme chando gusa cyokweru so rwaleru tali kunyera gusaba ara asege sunte ime nagonya abandi baso ira aseme chando babiro baotora ndi bagira aseme chando go sasime bwekano kerara asege sunte bono ebiche ndo chikali to sominga katura sobobe kumumanya elitorwa asige sunteke torasaba. Actually, kumumanya Nyasaye egera torwa asige sunteke iga, we need to be connected to God. And the only way we get connected to just Nyasaye. It is through prayers. Samasa because samasa wana to communicate direct with our God. Totabu atene mediator in between lakini wewe gawasa wanga Nyasaye one nkonye asinge njo yayana na ose kwa muirane Nyasaye one mbiyamono asaya wankole. Because many times abantu to sabenga kitu yemecha. And this is now what we want to erase. Tikana ande tu nyore kumuirane Nyasaye ngambuya mbiyamono in all that he has done. Abagana we mulisi mwana. Yamono mbiyamono mwancho maralia. Tulinganelio ngaki tuwenelete kumanya Nyasaye. Na Nyasaye ito niyo tuwenelete kumanya wote asawo somalingana. Nga omusunte niyo okora mwanya bantu. Osiria ukwena kwaye no kumanya Nyasaye asensemo yechimbo chaye. Igo buna into ba Kristo we need to live a life of knowing God. Mantu wenete kumenya obugima bwo kumanya Nyasaye. The only way tramanya Nyasaye ito no basomalingana liyaye elira tokonye tunenkinga oyo Nyasaye otongite Nyasaye nginjuki. Buno mulisi atika oteba chimbo cha Nyasaye. Ne chimbo cha Nyasaye injira tiyo turachimanye tutabeti abegi boso malingana liyaye. Tutabeti abegi bosaba. Tutabeti abegi yani we practice the spiritual disciplines. Imbo ya Nyasaye kuruwa sense moya introduction yake atukuli tukuli Nyasaye kwa Nyasaye bobo nchani. Na Nyasaye bobo nchani uikawe Nyasaye mochenu. Uikawe Nyasaye utari onchoka. Uikawe Nyasaye umwegenwa. Yake nana soma sikibungo kia Yohane Ntangani inye ekibungo kia 8 iyo toroginga na Nyasaye itu ale umwa no bwanchani. Na ndiye kana soma kibungo kende ya Zaburi 103 na kiro kiga toroginga na Nyasaye itu ale Nyasaye wa madira. Isaya na mbigo kia 3 nero ya konte bina Nyasaye itu digale Nyasaye omocheno. Igonga our emphasis as Christians, we need to embark ourselves to prayer na inde tuanjelenga Kristo Yesu ni gachite asinginjo wanchiro kwa Nyasaye nekera njiro kwa Nyasaye yobono intuna ba Kristo tuanchiro gotara asomoika no moikoyo ni gotoka mia Yesu Kristo igonga let us involve in a faith community ngato kuna gusasima asichikanza chitu tuanchie Nyasaye itu aso asichinkora chitu wetira asosaba na basomani ngana liyaye. Amen. Mulisia Juvenile. Actually ekwendenga to know God. Umoliki weresoni asinara betinga ki how a relationship with God changes us. Nga obuamate bwaito na Nyasaye ngakibo kora kintu ki otuonchora that no balisi murapea iga oisa kusimeka wasino musie gasimikire wose South Mugirango oyondo gasimikire wose nyali bali oyondo gasimikire kwere and different oyondo gasimikire wose Turkana omusioria to wansa uno musiole ole gose gusi to wansa uneweka ino to kubekana na mauga na robo igo na bogo simeka liuga diso kibisija kulingana okay liuga lika se asegete igo liko bwati bisija biyaye ni lindira asegete bwati bisija biyaye lakini the same what the same flower inki yako gera igo am environment yaliyaye na marabaye agonchole gente yakora kintu kiki yanyara go produce
for that fruit yanyari okora kintu kiki yanyari produce inkinta tiko teba eke tubwate relationship na Nyasaye obwamate boro buya na Nyasaye niba kitatu ko change Moses ekero abwate ekera abo murete na Nyasaye ekere ni tugo change era tama itinga ngo nkora na mesete era tama nyite lakini abantu bakumurigeri ba muruje Moses was what bright yani garekanto orenge umumesu mono ngiye kogera bakera bakomera na Nyasaye ekero omera na Nyasaye embugeri ya ebono ikakora kintu kiki ere tabauti walibona kera bakumurigereria baronga kai Moses ya amesogosi na iko eke tubwate a proper relationship na Nyasaye na watu wantu manyanga na chimbo chizo chire lakini abatu etana ine aba bagotoligereria bakumanyanga umuntu yo na batu relationship nango Nyasaye asinge ncho kintu kiki amatunda alia okunyara kore kintu kiki okunyara ko kurusia wonya go produce wonya kwama nara ya koro nga relationship ya una Nyasaye ngikore ngiki ngakire ekyara ngikore ngoteba igo tuweza kukwatirira Nyasaye weza kuligereria iga is it Matthew chapter 7 verse 16 and 17 ngoteba ngaki no ngoteba nga I'm the fine no mulege ndukiyeke branches weza kuligereria bono tuweza kukwatirira tobe misabu ko chinsagi tobe chinsagi sa chiko produce igento kelia emelia ko kora ngento keke ekongusa kunzi na kike ko geranga we will be able to produce what Jesus has given us ekire igento kelia sa atoire na kitoko ngento keke na kitoko rusi na kitoko beta bauti kurugabwe kiri saitani atoina kinanda kitoko ngento keke na kitoko rusi na kerokyo igoka utwaro wa mate obija na Nyasaye wekarato wa angena naere amen in other words Geoffrey amuna walisha egera tunyara kwa tokorra ebicha ya bene igure ya Nyasaye injira nero to kunyara kwa tukoligereria mpaka tosomeringa na buno mulisha nyara kwa koraki gago kebeka na ekere twanyara kwa batoko somaringa ne liga ama ena magana kubwatia ni gakorrekana na ali mbuya ya Nyasaye ndinga litanga ninkelinga Nyasaye ni garo ibwe chinguru. God is all powerful. Tuise kuligiria job mo kifungo gya ige komina kabire na bage ko nyara kaba ge gotoro kya se njire kabire hiyo. Tuise kuligiria mugano job ni gaetire to so many circumstances. Lakini rende these circumstances nchichi etikomurusia ororo atiko buya bwango Nyasaye. Iga manyetenga ama ene Nyasaye ne role nechi nechinguru. Na ande nigo to kuligiria twaranga Nyasaye ni kama everything. By the way na manyetenga no nyane kara gutungense yiga na mayetenga mwanya bantu kujara koraki nguwari ekagera across the plan of salvation na ande God is ever just na mana ta goturiti gento kebe asenge njoye njere kabireyo iga gukona jira buno ko bakwa ko kadaki buna kore na ande njere God is ever filled with mercy. Nyasaye ni garo ibwa mabe obuga mabera na hani Nyasaye ni gare oibwa kolemereria and actually God is ever wise. Those are the attributes of chimbu jango ya Nyasaye. Nyasaye ni go akonyara kaba ga ko boli keroyo nekere tuachira astray God forgives us. Tima edinga intuya banyene ngane ya forgiveness ngonyara ile ko bage ko baraisi go seni go kwarengere ngano oyo era ta ko nyara ko baga koraki kwabirika in one way or another. God has a plan for us. Jeremiah 29 verse 11. Na ande the plan yetali ngere vivi. It is a plan of prosperity. Nebran yo kin. Na ande Nyasaye can ever wake up from the dead. In other words, na wako nyaranga tuachire maminja tuanyara kwa batoko kora ebita ibro boronge lakini rende Nyasaye nyara kwa kora ki agotoboki. Look at the issue of Lazarus. Imedi na mata niko bakalengere bata nga anyendri kwa lengega iga kanga momento takweti takweti lakini onyara kwa kuboliga manyanga goja some 4 days later obolinga imwa koraki imwamobeka so yeye this straight go jigaria abande kera bakumedinga ngakiwo seneje nyare kane lakini kwanya oranga onyare kwa baga koraki gakomobolia. So God is also a strong king na
Nyasaye igare ever lasting igaro yo kanenda kale. So that is why now ekere erega setani eganga yae nigari meneti egara nyara kabaga go distort gosanyara go saria embo yango ya Nyasaye. Lakini Nyasaye ni gaganetie tonyara kwa batu ko erase that kind of doubt. Nyasaye I mean satani gakoleta doubt yo create binde binge, lakini Nyasaye garoro na hana bago tuashio nga there is that great controversy. But we thank God that Nyasaye obeiro mobu. So the plan was omoborobilio buo komoboria amanya mwanya bando ni gokorrekana as obwanjani bwaye no buronge bwaye. Neye korrekana gweterase ogukwa Yesu Kristo egere injinaye amo na abande tunyara kabato kubarirwa oboronge because korugaiga bono embwe ya Kristo ni wesembo ya Nyasaye ni gikunyara kabaya korrekana ase enjire kabire yiga. So in other words enjira to kunyara kabato kumurigereria wesembo ya Nyasaye na ande ni goto kunyara kabato kumanya bene Nyasaye igonga for us to grow as in kunyara kabato gutogokina toligereria embwe ya Nyasaye tomomanya saidi tomwanje mono tomwegene na tunyara kabato gokoraki togokina amona na Nyasaye. So korugaiga na ari ya maya utsikia to denga God is ever holy. Nyasaye ni gare homo chenu morisha tima tingiora kwanire gawo ntarasukuchia senya sa tunyara mochenu ninganie ukwanire ntekemo igoro yebicha Nyasaye, the clear picture of God. Korrekana buya kigima kwa Nyasaye. Korrekana buya kigima se kwa Nyasaye. Yes. Yo murari. Akenari kurigiria lesson. I want to vyanga God is an invisible spirit. Na Nyasaye no moika obisekanite. Ngasome kivungo kya Yohana 4:24 eya otevinga Nyasaye ito no moiko bisekanite oyo otanyare kubwekanirwa nemewekanire yonsi yechibiche kitokora. So the examples of God's image is like fire, muro tokora, oborabu, egetare, embeo no moiko etoko yana kuwa mono omoiko mochenu. Igo Nyasaye igakoragana store wetera somo ikomo chenu. Ikera Nyasaye orine chingu. Ikera Nyasaye omaite kiregentu. Ikera Nyasaye bwa mabera. A wise God, redeemer and everlasting. Igo mwanya bantu chiga kinyinge ngubekana tore emewekana tokorosia kohoro kinga lemuwekana Nyasaye. Lakini lezi ngiro tumanyana kina marikama chena ki ebicha ya Nyasaye ni gego korrekana uja stole wetera asomo ikomo chenu. So the clear we see God. The clear we see God is through character, the deep our love and the trust in Him we grow. Amen. Yo umanya Nyasaye ukatume Nyasaye wito wetera simbo yaye. Tali asiye chitokora. Ono na Nyasaye itaro mochena. Mulisia nabo montale buliga mulisio utuli no mulisio mwando no mulisia juvenile inkigose Nyasaye atarachira. Nandi kwa kwa nirembwa ya ega ututaji kulilia embwa ututaji kulilia kinya saro mocheno nara alimeto kwebuli ngabono rende okorekana bya kimo konya sae tu amoro linya sae na tu anjetu na kwaerera ibinde byonsi gocha gocha nkibona ndakatarachira ngwa kuotie tabu kiligia okoroko batumu wakuotie okoroko batumu yu yalenge second no yani yali ngaba Korinto niliyokora 2 Corinthians 12:9 mone nali kukwana bujike ntugetege nini naga niyo motegereri amanye gasomelio agwe bolinga igwama nganale ka murisio tulinga tinuna bali simokonyo motegereri egoteba igase first 2 Corinthians 12:9 yali kubeka iga goyugo gosoma se 12 eyo engana neregana antuli ya 19 ninga ine mukagiritenga igatugwe kengera asimule naenda asobusubwa Nyasaye nigo tukwana ase Kristo na aya onsi akolirwa asoko bagache ino abanchwa
20 ataba na kina irukire nga insego chatimba nyora bunandigetie kubanyora na ende ndolekana asomole talibu na muligetie inwe ande guse mbanyore mure neliumana nelibero nendamwamu ogweancha ogwitania na okogenkana na obwenenu neliororoche ebintu ebikukwano igaiga nabira nyaleka na ibikogera karomo nakuligeri ngambi menyeta sama gima yaba Kristo na kyatrairanira bono ne aturuje mbo yaenga yenu no munge bwa mabira natuwa nchite lakini nabakuli koranga mwonya bantu naga nititura arua 7 geti taracha bwangu. You can also read Romans 2:4. Romans 2:4. Tosoma mami gefungo molisi atebire. Umibere gefungo giya kata. Igora naharo nabiko nyalekane ngo monene nabwate kiringa ngikora boneka atali goira na bwa. Aya ero arumirenga. Ibere gefungo giya kata. Gogo soma ibere gefungo giya kane ase Romans 7 egukwa na sigia kana mangana ko bwa. Gose ngwachi ayiro bungi buya buwaye na obolemereria buwaye na ukuganya kwaye na tumanye tinga obuya bwa Nyasaye nigo buligetie gukora gocha soko onchoka. Amen. That is why is it delaying. Igata gete tonchole. Onsali ga go chikokoligereria. Igobuya obuya bwaya ni ntubuta ni butangete. Kango chire. Koligereria ta mwana oli no nera na kwerete lakini egento ngiro atara akora. Actually to John 10:10. Omo bisani garoro asali obo mabwa mwanya bantu. But the better part of it na ndia tuajwanga kolende na ajire ndu obugima bwaki bwakare na kanando boli napa abundance. That is why now God is ever patient with us. Na geo eraganyete wonjole rukurwa kambuka kali no manyeta ali asotarere to mwanjo matagarari oyo tuligereti ashinjeje ejinga kiejiga. Omulisi wa tengange ntogeto tarerete kelio tarakoraki utaraonjoka. Let it off egeragera wake bwatokire bono lio Nyasaye tawe state goja egera na ma tagoja aligania abana bae wale tayari kumwaligania sama ekero mulisi mwanda gutwire samihende ngwa challenging Nyasaye embwa yo abukwabira ngwato tebye samatayo yes ninyale kanengo mu Kristo naro raze kanisa mebono iga bago sente no muntu myaka no 10 ataramwabira bado na bakomorora umusiara ngakike ushikia umusiara igo yani takumuikange buya gosa hoteba ninyale kanento ba Kristo abantu bana ntogechete yes nkonyale kanere ngano embono iga ngukwana turi ngaye itingo kwabera wakati wakorire tingo kwani tingo kwana naye because one of the attributes Nyasaye tagete ngelinga wakatwabirana ngakiugo chigo ikaigoro onyore turamwabiro yomi na anduka niti Nyasaye kwabira ndo tata Nyasaye kwabira izo izi ibone necha ya mwanya bantu tole service ndoge neti Nyasaye tokorere buya but into ndo tata tokorera abandu buya kelio ligeti gokorerwa akorero yomi no bonya ko Nyasaye kwabire kurachaka kwabira Exactly. Mulisto ire sema God is holy. God is holy. Igonga tuwene te ukero chimbo chito tumuende Nyasaye. Na Nyasaye twaro mochenu. Mwancho motegeri ekero alikulie kifungo toira se listen ili tukeli. Kifungo kito kia Leviticus 20:26 na Samuel ntangani ibire kungia ya kabere Isaiah 57 fungu la 15 evunge byonse ni bigotora asense amiri tukelinga kinya sawa ito aromo chenu listen ili tukeli ni yote nganya sawa ito 100% is holy sure yo gento keli to abweka nya sawa ito kenya sawa ito emia semia igaromo chenu this means ere nigare free from evil. Only good and holiness is central. Yonya sawa ito yento gotra mwikani asense. Kanya sawa ito ni gare omosibore kurwa sebibe. Ni gare nya sawa mochenu. Na inde ekernali kuri lesson asili tukeli. Nya sawa ito koba nya sawa bobwanjani oikabe nya sawa oromo chenu. Igo intwe buna ba Kristo no mwanjo mateo dotegera tukurwa ase TV ito yake tembe Nyasaye njiratie turamo describe njiratie geli turawega Nyasaye ito kirege chenu asenseye akata soma siku iyo ya Leviticus 10 kiandike mugia ya kabiri nga
obochenu bwa Nyasaye koba omochenu Nyasaye is not an attribute but is nature. Ibanga obochenu bwa Nyasaye, God as God of holy is the attribute and the nature of God. Mulisi andake nsome gitabu ekikia barawi komina kiandike ku gya kabire malika kali gotebe gumo nchu muligiri tebya omuganda bwonsi bwa Israel mobe abachenu ikiagara nche omonene Nyasaye ino ni gonde omochenu sure bya mono muralia nkorra tule Nyasaye na akura aba Israel yakira tukuli Nyasaye ito na egisa kukia aba Israeli abange bambalinga abachenu na kiekora elise ya just yote banga ki abaisari bas wisini intwe igo intwe tuwane tukumanga Nyasaye ito Nyasaye mochenu nekero tuli kubwati imbo yaye na ntuntu abachenu ne Nyasaye ito mochenu obochenu bwa Nyasaye no mochaka no umwanya bantu kuba abachenu yetawe iki twasomere Leviticus 19:2 no obochenu bwa Nyasaye tuatebire neneche ya Nyasaye kwa kitabu kia Revelation chapter 4:8 obochenu bwa Nyasaye nembo yaye urwasi kitabu kia Petero ntangani mekuminisano nemo. No one is all like God. Our God is a God of uniqueness. Ondeta iyo omochenu tuwento sasima na ondeta iyo omochenu turamuwega mne Nyasaye. Our God is a perfect example and a perfect holy. Yani ikesonkia wate abanga epitome of holiness. Yani perfect example of holiness. Igo kero tulirwe kubwati chimbara tireche Nyasaye. Ekero tulirwe kuhaba sombelingana. Ekero tulirwe as chinche chons tumayanga Nyasaye tuligoro omnipotency. Nyasaye omochenu na ondeta iyo ikira aligoro asamenyete ekiera iyo tutai koro asenginjo tutole kero chimbo cheito tumuwenere buna Nyasaye oito are omochenu igonaki. When people encounter God, they felt their unworthiness. Kunya likanele tuwaenda against God's will. Lakini ande kero tuwe tula lenge limno mwanya bantu nga tuachire mamijano kwa Nyasaye na nditiro nezale Nyasaye tunigaho tuwabira. Nakira tuwabira omocheitu niyo tokuwa abachenu. Let us learn. Yani tusome kumanya nga ekera tuachire bugeka ekera tuachire against God's will na ende twaliarezi nga tuachire bugeka tira nasale tusaba mabera tusome lingana lyaye na nigaho tunia sogweli ando tokora koba etongwe gechenu igo Nyasaye ito nigaro mochenu nigaho turangiri na intwe tomenya obugima go chenu unera bwekaro mochenu na inde chiru bechite chionsi chime chando yakirengenjo. Let us surrender to him through Jesus Christ. Amen. Amen. Mulisi asengenjo umulisia kwaniri goro nga igoro ya holy kirata kan kwaniri goro yobwanjani. Yes. Obwanjani bwa Nyasaye ngaki bole limitless utalikoera tabwatikera yangu tabwatia kirengo ntiyo turanyala kwa ngiki ko pim bwa Nyasaye ndahete abalisia na chofe tuligeriga ubwanjani bolia ubwatu tiwa se family yao labda no mwano umongino abaibuli bawo ubwanjani bolimbu bwate limit lakini ubwanjani bwa Nyasaye igobole mubwati kene ngokindi yonse it is limitless. Yani no changeling yankwane rugeria yabasairi watanga ki nga bundle sijire limited unlimited. Yani yona bokutumia njire ndo kiwango kende yose kiwango nkole ngeke no bwanje Nyasaye actually bole unlimited. Yani mbwati nga sigete mbokole ngeke aga ki John 3:16 for God so loved the world. Yani nga Nyasaye nga Nyasaye yakore ngiki agiyanje tense. Yani ekigyoka paka karu mwana oye umuma ekigyoka nawe yakora wajera Nyasaye mbwati ngendo keke mbwati ke epimo mbwati ke pimo kende gyonse ntoro tukuna ntumwanya abantu na tutwara gepimo nakiri bwajera Nyasaye mbwanya gotwara epimo kende gyonse
Ellen White igakwana iga igo bole so expansive yani expansive ne na sike taragale ukobigeria maiso tute maisa hata ko korege tugeke hata gukora nobeke mit nobeke whatever measurement uko measure nguto sabta onya korege tugeke tukunya gukora ngo kwanje ngo Nyasaye na wewe rwite ukwana igo bole so expansive igo bole ubokare ekero korige ko chiboro kurige uchensemo okurige ligo chibo bogeka ubwanje rwa boundaries yani mbubwati boundaries nga ingerieteri wikan ubwanjani iguru ubwanjani wa Nyasaye na tukosa kulikwana bono iga tulikwana up to the end up to eternity na when wait akujana go explain up to eternity we have not be able to finish it nga yani ntokonyara kulikora nganeli asike njage ntukeke igole tu expansive igole nene mono tutanyare kora ngana ndo bono bwanjani obo ngana onye mu disciple omorokiwa Yesu oyore getegoro yo bwanjani ari kurungaki ari kurukuchone nero getegoro ya mwana ubwanjani ngana onyere it was not able kuhereza ingani lakini akamanya gukorega nga ondubwensi obwato bwanjani nga nere na Nyasaye nakore ngiki inari Nyasaye nakore ngiki narime imeyaye eka Nyasaye imeyaye obwanjani ubwana naleo nyakore ngiki akunya ku produce obwanjani obo igo ngaki relationship tusotwara obwamate na Nyasaye keto tolo obwamate na Nyasaye nalitunyara kuba epo kusoka no bwanjani obwa Nyasaye ngo bwanjani obwa Nyasaye tunyara kubasokia onye ndubwa tubate nanyo Nyasaye nta tubwatenga umumanye Nyasaye umanye no bwanjani bwae nalirwanya gukora ngiki nalirwanya gusokia amatunda ali yakorokadenga umuntu oyo nabatu ngiki ubwanjani when we experience God first love it changes not only us but also those around us nga yani ngaka twaro bwanjani obwa Nyasaye talinga bugo to change ntweka abanyene ntutweka ona ndo bugo change bantu kyaba banta bari batweta naini igo nga tugutunyara gutwara bwanjani otenga njiri bwatu bwanjani butara change abantu bakole ngiki baminu na baba bagweta naini igo tu accept na Nyasaye twanjite ntokole ntuke tumwanje tukumwanja to produce bwanjani ulwaye kuchasa. So in other words, ekyo mulisia ko nyara kwa goteba because to describe kabisa mpaka kiwango gya koreke ya sinyire igoro yugo describe obwa obwanjani. In summary, God is love. Nyasaye no bwanjani. Igara ntogokora. We can manage. Nyasaye keraro bwanjani bono no bwanjani obu na bunyasa ekera gwetera sayo bono nigo kororanga obwa matubwa bolinga twanjirwa asenjire kabire o Nyasaye gabwa to bwanjani gochasa abantu baye Nyasaye gale royo gochasa abantu baye Nyasaye gale caring and dependable na gaguna marieta bo jabuna bona Adonai yo kunyara kwa kodoka the Lord of all who is the King forever na Yahweh Jireh. This means the Lord who will give me what I need. Oyo wikirani wetu yero unabona kurwa Genesis 22 verse 24. So yama ya kurora ya tota bingaki obwanja nubwa Nyasaye na bubolete foundation gosena buboroso bwokwegena bo banyore obomenyere na ando nyara ko roki uchiasa bande by so doing you could have spread obwanjani bwangu kwa Nyasaye, you could have spread God himself to the rest. Now Nyasaye asobotongi Nyasaye meyoboto mulisia nkora ko turanda kego. Yes, comment about that. Ko bolinga onye Nyasaye karubwanjani na ande Nyasaye tutonge tintu mwanya bantu asomuweka noye igon tuntu weneta ko bwanjani. We need to nini. You know God's love we report vertical and horizontal. Bone kere vertically atu anjete go jagaiga we should also spread it to the rest. Igonga na intuntu weneta ko bwanjani go jasaba we want to show love to the rest. We want to forgive go jasaba we jasaba. We need to be royal go jasa ekagre yere mbwe yango ya Nyasaye. Igonga
I think mulisi nkwabe kabya omwando aibika na wasoma iga. Our main part as Christians is to practice this love. God is love, lakini tuko practice love. Indu wente kwegia ogekoronya tora Kristo to kwegina kubwatia obwanchani boli. Gononye Nyasaye taitete ntoita. Onye Nyasaye ta omanete ntuo mana. Onye ta aramete ntuo ram. But obwanchani borobu Nyasaye na obwanchani. Intumwanya abantu ntuliko babwanchani kulinde we practice love. That's what you said. Exactly. You wanted to comment on Maria. God is our provider, but the gift of His Son is the greatest love. Amen. Yes. Na Nyasaye nero kumu. Ngane kewa, lakini kewa. Kenena arwede. Kena arwede. Nikio mwana wa. Nikio mwana wa. No mwana wa yule Yesu Kristo. Yes. Nere uwanje ni wona se mwanya wangu. Lakini hata somese kitabu ya 1 John 4:8. Ngere utawanje ti. Tamanyeti. Utawanje tamanyeti. Sawa. Asinge njeyo Nyasaye no mwanje. Igonga sisi tuatokana na Mungu. Yeyote amchwaye Mungu atusikia. Lakini asiyetokana na Mungu hatufanyi nini? Atusikii. Igo Nyasaye nere enkoro yo wanja nenkoro yekene. So igonta te okura asitukirigo te banaki. Nyasaye bo wanchani nandero mochaka no bukwigena bono ntubuna manya bantu. Let us receive it. Kyatobonyore, kyatobonyore, tobomenyere, kitokina baminto. Amen. Actually tutaruga abwe. Ndukire umurikira uko naiga. If we love one another, God lives in us. Yes. And His love is made complete in us. Igo yani ngatuise kwanjana indutweka obwanjani Nyasaye ni gakomenya ime yaito nekira amenyire ye ime yaito obo muikiranu bono toko muikiranu inas nande kuma kwenda ukwana iga when we have God's love in us we are better able to love those around us. This is the ripple effect of God's love. It impacts us first. Igekura tukudai tu abanyene. Yama ya osoka. Then it swells over. Yani bono ya ngaki yama watika. Yama ya spread. Yama ya uskocha sawa. Yama banda uchia asa abande over and impacts the people with whom we come into contact. Bono yama nya gosoka ya impact. Oyora next imbasonde oyo next ge ko impact ya next oyo ko impact next ya next when it becomes and in the process bono twanya ko complete nga no bwanchani obo yento kende obwanchani obo amazingly His love is extended to us as a gift to enjoy, not as an object to earn. Go ndio to chukura bwanchani obo. It is free. It's a gift ya sakuri nduki atoire manje kumanyanga kim nje kana somete kwende kana somete lesson yeye na nati kuri rais nga maraika ali ali iguru aya grace obuya mama ati kuri abuya my body I came to discover nga mama ati kuri abuya abantu mama kuri obuya into watu ba wete na mama ati kuri obuya asengenjo ekenenge ntukerure freely Varia, they are perfect. Nyasaye yani this unlimited gift yani obuyobo bari baganya kumanya asinge nyombara ko mbakori tingeke mbagweti ntubona ntutu agwete tutakiriko tutakiriko sirapi yasaga extend obuyobo libwaye ucha story tuli moyo igobono no bwanchani obo to kunyara okwanira tia to receive we practice it. Sure. Nekera tu practice ire wana litoko manyo embwa ya Nyasaye. Remember to ndere kumanya gwakwanira igoro ya kumamanyororio Nyasaye. Nembwa ya ena ri you reflect bunobwa obwanja ndibona kera toka ndaso botongi bwaye. Egente ko mulisio juvenile ira ko ndemete kiango sire sana. Ya ko gosira. Awasomire statement ya sana alinga ki. Inga it first starts with us. Tuigota kabisa paka tuati achoka bono manyete liro libwanje ni ubombo wikaso yo mino ya mbura tura igota umayete ndo wateka ena imagininga obe olete barum obe kamaje barum yete wateka maji ataranyisana
bono ne nduko koranga tubu atiwanja ni ujiwe minu kwanja ni mbura time yago actually a point yako uikabuete receive it onyo robwanja ni oyo onyare ko bagoko bamenye bogo isane ko bamenyera and then reflect to others because you can't give what you don't have onyo to bwati wanja ni to nyara ko boera ije to kungaine litora shobo kora na ningwajira kilimbuyo me yago lakini buwe kaboro obugwatika tali ya ukobetre so koruga gono na ria toro ginya sae ngakia korrekana ne chinguru chine na soboto ngiga gabono ako janga is Elohim nga nigaro yibwe chinguru kabisa ekiagera gukwana kire gento kya nyara koba yakoraki kya nyara koba ge koba lakini wono katika woseka to so as Genesis na anya sawa yorrekana buna ya yoro our close God na ando ga gabona ko nyara koba go form mwanya bantu iga gabona akorrekana into action kiagera ko nyara koba go form mwanya bantu nyara koba ga komo obugima na andu kurwa umanya koleta that closeness obugamwe boli yani amonere na kia elia ko nyara koba koraki ga gokora so nyasaye ni gare ange amona mwanya bantu na at the same time na akorete no ali iso ga ko nyara koba ko rule over the creation ekiagera na roro nyara koba ga gotonga so goetara nyasaye ni go to ko nyara koba to koraki igo to ko nyara koba to komenya to nyara koba to gotara na ande to nyara koba to ko tuara kende gionse to korete to bwate so nature amona creation ni go bi ko nyara koba ko roki mbwa yango ya nyasaye ige ko ra bi ko nyara koba ko reflect mbwa ya nyasaye ekiagera kuruga ugu na otokorra chinguru wisdom and care erinya sanya le ka ba koraki ga gotoa so creation gwetera so botangi ni ko nyara ka ba gotoro kinga nyasaye ni ga ko nyara ka ba gotoa auto sustain na ando nyara ka ba care for our life because that's why many times tu aboleti ase lese ni getega ingi ga ko era mwanya sae atatungete mwanya bantu amanya gutungate atati things so he had to bring ekige ko era dependence ya ujago koli out of which he provided habitat as mwanya bantu agoja komenya so God is never distant and uncaring ni nyasaye ga understand it no nyane mechandire tu nyara kabato gwetera nyasaye ni ga kolete ni ga yemanyete no nyane bwa mate boltu bwate nyasaye ni ga kolete igabo manyete so gwetera se Kristo bono ni go to nyara kabato koranga nyasaye igare ever close to humanity so nyasaye ni ga ko nyara kabato korora kananga ngakiaro ibwe ngenjo jasole because of obonene bwaye and closeness ne ya so korugaiga na wokoranga amaene nyasaye we keep on trusting and loving our God because of creation. Remember, in creation you could say something happens, but it is something very special in man. He was now seen in action. Iga koreka na kubomba mwanya bantu nande kara mo tutongira na mokaye mwanya bantu oranga no hada more it's not good for man to do what to live alone to live alone. So gaiga no nyasaye ako nyara kabaga kuyurukia na ndora to bwa mate buna bakalete bororo. So God igare motongi nigare oyo tuanjite mono na nero kunyara kabaga ku rule the universe na hande niga kunyara kabaga gotoira angenere. Actually in other words, God is Emmanuel. God is with us. Timati mulishingira kwa ndero cha pia mno sana mulisase samaringi yawa kwa asubutingi wa nyasaye igonta tukotebanga ebuku Biblia iye ko moro kinyasao ito buna nyasaye bwechinguru yonga imeyaye chinguru nchiro imeyaye ogimamboro nobogima atrosereti usatroseiri tuwenete komenyera yonga twanjirane komenyera embo ya nyasaye neke twanje komenya nembo ya nyasaye yonga twanje komenya embo ya nyasaye through Christ we see clearly that God is close to humanity. Yo nyasaye wito nyasaye wechinguru chubotongi nyasaye bwanchani he rules the universe yet draws near to you personally. Yo nyasaye mugambiro nenseye yatatomenyera umugwaye tikatomenye chimbo chichingiya chikureflect obuya wa nyasaye kandi chikoreta osichikorokyo bwanebwaye asobotongi. Emmanuel. Can I call the word Emmanuel? Elisi yao tavinga it is God does. Nganya sai amana manya. Ochi mwana can I call ya elisi yao tena isinia nganya sai urange na intu. Nande kaliria
uchimuna ontebina he lived with us ngakamenya amona into then he is with us manyasa oyo wale amona into ikonaki Yesu is God with us. Through him we clearly see God is what? Is love. Yumbi ya Yesu Kristo kera haramo na intu etokora uwanjani wa Nyasaye na ande tuara the presence of God and his character. Chinchiranchire tuwenerete kurigiria ustuwenerete komenyera ustuwenerete kumanya choko manyasa eyemo we need to be sincere. We need to be sincere and desire. Umari tumetenda beke dinganiria sekusi linde motalia nyore bia ne kwabe edisoma elioga. We need to be sincere and desire. Ndota ke ko aba kene na bali nokogania mono. We need to have daily prayer. Ndota ke to ba abo saba litukasiri tuko. We need to read the scriptures. Ndota ke to ba aba soma lingana. We need to trust and humble ourselves. Ndota ke tugegena na gwekeya intutu kabanyana. Igonye gotete kumanya sai chimbe chinye we coach menyere. Igona kitabu kia Matthew kya kunyuria. Matthew yemo kya gishina tatu. Tasama. Tasama bikira atafanya nini? Atachukua mimba naye atazaa mwana nao watamuita nani? Jina lake Emmanuel. Yaani Mungu pamoja na nani? Pamoja nasi. Kwa hivyo huyu Emmanuel ni Yesu mwenyewe. Na huyu Yesu unapomkubali Yesu kumaanisha ya kwamba Yesu atakaa pamoja nawe, ataendelea kukuongoza kwa njia zako zote. So kwa hivyo ase kitabu kia Mathayo na ndio hiyo 28 20 na leo tabina Mungu yuko na pamoja nasi siku zote. Igonga ekora mwanchirane Yesu Kristo. Igonga Kristo Yesu ni garamili yao chinga kichonsi. Emmanuel means God with us. He is near, he lives with us and he is with us. Lakini statement ya mo nagania umurisio tu. Umbeke ya aso mbeke usi. Cross listen, we have touched only the surface of his huge topic. Ni gotu akudense menke ase amegiri amara amange to nyarka bato kwegera. The character of God. Embo ya Nyasaye. God is greater and more incredible than we can fathom. Nyasaye ni gare monene na gweta ni gare incredible anyway. Incredible we can fathom and we will forever be learning about him. Na nento andra kunyara ko bato kumwegera igure yere chingaki. Igonga kimulia beke. Na tuchaka ku buate chimbu cha Nyasaye. Na tuchaka kumwegera Nyasaye oyo. Nditu kumukora. Igonga nitukasiri tuko tuwanditu ulikichingaki tunakumwegera Nyasaye oito ekiara is a very huge topic of which abora asome mpaka osio bungwa kuru asenze utaramanya Nyasaye. Yani na tawati shege polisi okolera gago oise koligereria barike ao nini go bamorete Nyasaye asinchira ao kuna bona Matayo igakomoreta Yesu ogebuna the promised mercy gogo so ase kitabu kia Mariko kianyara ka kamoreta buna oyo nyarete ko bago serve na go sacrifice ase nginjo bugema bwa bwaito gogo cha Luka yanyara ko bakoro ngana kia lingina mabira bene na go cha mwanya bantu gogo cha Yohana yanyara ko komoro kinga how is the son of God. Igonga ni topic turanya ko soma tunyakwegera and finally bona twanyara ko batagokora nga Yesu nigo are God with us. Ekiagira gajite akaba 100% human and 100% God. So korugago bono ngelinga nonya no bwanchani onsaligo ora to ko bwa to jaso mwana ulio mbo wikira obwanchani buri Nyasaye kunyara ko bakora jaso mwanya bantu you see obwanchani bwa Nyasaye bwa to jaso mwanya bantu mbo wikira obwanchani buri bwa to jaso mwana. So his love is actually extended. So koruga kuno bwanchani tutanyara ko bakora
go explain. Just imagine. How do you surrender your only begotten son? Sige jo ya bwaja. Onga kibwa njani bokale taki. Wotari angene kere nekerengo. So kuruga go anene mono buna twanyara ka bato come across ngelinga twanyara ka bato koligereria igoro ya embwa ya mwanya bantu. Gose ko nga kito nyara ka bato kara to ko manya nyasaye. Nekere to nyara ka bato ko manya nyasaye. Bono there are aspects to nyara ka bato wenjira to nyara ka bato koligereria to manya nyasaye ne actually with God now we have a sense of what belonging ntubugate asitoko nyara kabato to kora nyasa utinjara ngiruna basa abasani nyasa ni gago to accept the way to akalete una tole na ando nyara kabaga to assure that we are loved na ando nyara kabaga to assure nga ni goto kalete ni goto anchire tuwe kabanye abanyene na kuruga kunyara kabaga koloki empathy madumuna mwanya bantu into nabo ikakwaligereria kwa yanka umurisha nabo bwate issues chirega but you don't have anything to do about it lakini bona nyasaye rega agocha oligereria orra buna mata na Mary bachandegete buna bamusirimo muromo abo omaya kuruoda onga kai ngai bona mwakaraki mwamobeka auno elita amabera na mabebe irigocha he comes into action na kuruga gwo onyara kobaga kurigereria o jabono by grace. By grace itself. It is true is grace. Bono to post to go tabanga na into tuanyara ka bata okaraki to ko boli una mwanya bantu. Actually bono onkelinga that grace to atuade neema ya Bwana ekiagara gwetera ga gunyole tiyo bono te kale tukweren bono gutwa receive ayonsi galende. Now we have that opportunity to do what? To grow. Ndo bugate chinjira jogoki na imea ya Kristo. That's why now in John 15 verse 5 Aguna wanata kato ya some egara torona gido kina imeango ya Kristo na kurugago bono bwanjani bonyara kobogo to ira na neema ya Bwana iwe nasi ambapo wiki jao pia tutaangalia pride versus humility. John 15 verse 5. Biblia yokuwa na incheno musabibu na inu nechinsagia. Incheno musabibu na inu nechinsagia. Oyo omenyete imeane na inche imeaye. Oyo omenyete imeane na inche imeango. Oyo na memono. Ekiagera ntayo nche timoko nyara gokora kende gyons. Ekiagera ntayo nche moko nyara gokora kende gyons. In other words, for us to know God, bono tigatu manyanga, God is our vine and we are the branches. You can't be a branch nyoro to bwati the vine as correct. Ogotare. So let us remain connected with our God. Egere to that opportunity yo koraki yo kina, and may God bless you in Jesus name. Amen. Kimulisa. Again tonali wote wangelinga ki. To know God na giro gotwarwa matena Nyasaye. Tali ogotwarwa matena Nyasaye osome bukuyoka. Tali yo muntu bwate bunge bingo mutwe obwate omanyete bungo binge kapsa omanyete explain bukubiya. That is not the relationship to kwana gaiga. Relationship to kwana gaiga usako soma Luke chapter 2 verse 52 yaho tabanya Yesu akagiro both in stature wisdom in everything. Yes, according agro so obe omuya sebuko physically ogiro mentally ogiro na bono twale binte byonsi nali twanya nga you are growing in God. Actually it has to be all around. Yes. So you are growing in one part. Physically, physically yoka, you are not grown in God. Yani in other words, actually this reminds us. Oise kuligereria ngakie Passover, liribono abaibuli ba Yesu ba kogenda, barabo bamatenga Kristo, mbachitu kunyoranga uyo no ni gare omojoro nyasa. Igo bago ikahariba ikabama yotenga ngakibono gwato chanda ngai wakaberegereze bono to kurigia senjereka bire. They didn't know that he has begun the mission. Nyasa kale tak amota thing in chobono manyete I have a lot to do. Ekera go interact with the leaders igaiga e bago kuminga ngakibono akoleta mangana injereka bire. They didn't remember that he is the Messiah. Let us not forget our Christ. The moment we forget our Christ inigo konyara to correct we are bound to get lost. Like in the moment we are connected with our Christ we are bound to grow. Ni mai tenga masi weekend na wande mbaga nyete baru comment timai tusen kwa wako angata opportunity wase na kiere
then we conclude. Ekero mulisia kunya watatebia an overview of what you have learned today. Yamana mulisia sayo iko gitu asomira se lesson ye wiki tweli bagali nene yo kumanya sai tweli bagali nene yo kumanya sai na ande tweli bagali nene yo kumanya the true picture of our living God. Amen. Chinga kinyinge yo to kweli chinga kichitu tukuna kumili ya chicha chinse jimo ya wantara osiri lakini tuiba oswa asese ya malika machenu ayago turagera kumanya sai na tumanya nere mutongi ito tweli bagali nene yo kumanya sai tunya sai omochenu ande tumenyere obocheri bwaje tumanya sai bwanchani tumenye kolengana kuna tuchikire twanjani twasentwe na kuwa mono toro kiwanje banya sai asikira umuntu na bali tumeta motwe twetanaine batwetanaine kuwa mono tumanyenga obutungu banya sai ni obogotorokia na kinya sai aramo na intu gwete ase Yesu Kristo tiama na twasomera selesini tianya sa to konye tuyamenyere na kuwa mono tumanyenga ando si asoro gono waturire nya sai komenya jimbo chenya sai manya Kristo Yesu Emmanuel is with you. All right. Asante mwanchi mulilinga ayunsi na mangana mayanku wa sumulisi Juvenile mulisi Mwando na baigo mulisi Joseph Otuoli ekero kuigurama eyo onsi andake ayanse leseni ducha bange sana basore kuliga comment gali senso muliende ngabaligiri na gotegerera ayinki kwaigure gokina gose yalenginga kumumanya Nyasaye 0726447367 0741583878 kitambe chio na chigo che studio ya maase mokero gwake simi na ebo igo bali mukulika so mtandao alika ujumbe yakase comment section na internet toko igo birengeli bya bono mambia ndala rango babere batatu bali mugane tiko changile lesson ya bono mambia nkie kelia gwasomire kurwa soko mumanya Nyasaye dake onye gwaso iroroto manyingo bono mambia nkie keli gwasomete na ande ko igule asamalika iga bono mambia. Hello Gatembe. Hallelujah. Amina. Karibu sana mwaka mbaka. Asante ni unagoki kubarora. Yes, karibu sana. Anche ninchangieri nganaliye sisi ya lero. All right. Yes. Mande ase mono kumumanya Nyasaye. Kumanya Nyasaye nogo somali nganale Nyasaye. Oh yes. Na ninga mulisia onzaliga nsomile kitabu ya Isaya 6 mstari wa 9. Kitabu ekyoge Isaya kwa niranga abantu abange nigo bamumanyete bako igwaringana lakini mbali kolimanya watabe tabu Isaya isana lemo muwege sirike mustari wasta watisa mustari wa 9 ikibugia kianda omonchu muligeli no motegereri ase muri gotebanga omonene agantebya genda otebya abantaba okuigwa mure kurende timuri komanya gento na okorankorra mure kurende timuri kolengereria malikona rayo Dimetinga. Bono abantu abange nigo bakoigwa ringana. Lakini abantu abange mbaramanya. Eke okomanya Nyasaye, okomanya na kwenge nche nene. Eke okomanya Nyasaye, ono lari bono igo una morega bugo ringana iri Nyasaye, o Nyasaye oregabo. Nyasaye buna regabo, igo una mogokwana kwa niaba ya Nyasaye. Amen. Eke okwana kwa niaba ya Nyasaye. Oiso koba kwa kwani yake ndokere iziko ya Nyasaye kose kero iziko ya nina Nyasaye igo emine tinga mwatiga nina Nyasaye igo which means nga to komo manya Nyasaye because ekwamenta wose kwa Russia ekero komenta kwa mwatiga na Nyasaye ekero kwa Russia mwatiga na Nyasaye ase bitabu kya okomanuka egetabu yokomanuka 22:18-19 yate abana ki tormenta to Russia ege somelang igitabu yoko manuka 22:18
Ekarasome gitabu yukumanuka emirongo ebere na abibere osome uruchiri 15 bitatu malikago kwana iga omonchu motegereri nche igo ngokulira kira omonto uyo kuigwa mangana obani bwebukweye omonto ndebwensi kara ya mente nyasaye namo mentere ama akwa ayali kira sebukweye na monto ndebwensi kara arusie nsemo ya mangana obani bwebukweye nyasaye na arusie nsemo ya yasomo omote olia bwobogema na ase omochi olia omochenu ayali kire asebukweye Kalenko iguro mo tegereri ko iguro manganayo Amina maona mangana ekero to ikotobe kyavu sana ekero to gosomalinga ria monene nekero to kurandia na ya to kurandia na ya to kukwana na arari ntogenda siko ya Biblia na nyorete omurandia oyo omukali kundangirio gotebanga bituko ya Jumapili maneri ya Nyachieni nkaja gukumina na kidikari ya Nyachieni inkamotebi ngange kebungo egokwana igoro ituko rire mwana kile ya Nyachieni ikamobora togenda mabono mogaka bono kochakira bunga nyoranga omentire ikono bono mate kwa menta mwatigane na Nyasaye mwatigane Nyasaye toyo na Nyasaye igo moiko Nyasaye toko barime yao ekero komenta moiko Nyasaye no ro kworokereria no ro kubundisa twa eka twegenire twa barime yo moika twa barime ya Kristo ime ya Nyasaye twa reconnect kurusa paka igoro to kwana gente kamo kebwekaine mbuya mono mozezeniwe Amina sana biamono sana mwaka koruchiso mochirichia magira gali soko mentuku ya kigima ndakendo chene abachikumyo kambuguli ibere iga isatu alafu baadaye tuchikokolera gagu ngaya yogolili kurwankyura mentera selesene iga kumwanyenyesai Getembe Yarangana sina mbili ya 0741583878 072644 onye gwa somilelese ni kumanyasai nkiayura mento na baliso abekirega igabya ase studio balimwensi mwali kirega ndo chakina omundi aricha kuna chinsa mochia iwakaka buda gote listen and watching a santu musoru susu kuna chinsa mochiricha na Kuru City agote banga usini we sana ni lesi ni gabono mambia igatia banda bangi gatembe yes Hello. Karibu sana. Yes. Wakira mwe. Ngekwa igura selesi ni bono mambia. Nataka kuuliza siku ya Jumapili. Yes. Nataka kutoka sehemu za Mantaimana. Karibu sana my brother. Nauliza ya kwamba naposoma hii kitabu cha 2 Corinthians 12:7-9 Paulo na mwigo na mtunga Paulo na Yesu anamuuliza ya kwamba neema yako inakutosha. Sasa nauliza huu mwigo ulikuwa na mtunga Paulo ni gani huu na mtunga ambao namwambia mpaka na mazio naambiwa 9 neema yako inakutosha. Sasa nataka nijue kwa hivyo tunapokuwa ndani ya Yesu tunatafuta uhusiano wake mzuri. Na hilo unapofanya kinyume unapoenda kinyume na mapenzi yake kama huu Mungu ulikuwa na mtunga Paulo na mleta karibu ya kufanya majaribu. Nataka mnisaidie sana. Biblia go kwa na setabu kilikia ba Korinto ya kabere abalisia ushiko chakira nantu chakire igurake alisano na ibere eligere libuliria elimanya gocha agotabanga elinde timbaisa gocha kwenena wetania ekerengo ikiagera asobonge buko manolerwa oku nkae wali mbetete asomobere umutumwa osaitani angake timbaisa gocha kwenena
gwetania ekerengo asingencho yegente kingasaba omonene aragatatu kendwe kurenda gantebya obyo bwane bwagoisanire kiagira chinguru cyane cyikiranirie ase oboleu nabo ninye togelie amareu ane asomogoko ili chinguru cha Kristo chikaranse igoro asende kubuli alenga ligwe libono ligwe ligalia mobetetendi lieli asante na amepiga kutoka Masai Mara. Masai Mara huko ndio tulikuwa Sabato iliyopita pale Sekenan. So tunashukuru kwa hayo. Ni kwamba haya inatukumbusha kwamba katika yote ambayo tunayatenda, let not anything deviate you from the love of God. Hata kama hii miba, Paulo mwenyewe tukimwangalia ni kama alikuwa ameyapitia mengi. Initially he was serving God. He thought he was serving God. Lakini alipogeuza akampata Yesu kamili, akasema hakuna ambaye atamnyang'anya nani? Yesu. So licha ya haya majaribu ambayo alikuwa anayapitia, sasa akasema lazima asikie hivyo, ni neema ya Bwana inafanya nini? Inamtosha. So huenda kuna miiba mingi ambayo inachoma wa Kristo. Huenda kuna ugonjwa, huenda kuna maafa, huenda kuna mambo mengi ambayo yanafanya nini? Yanakuchoma, lakini yasije ya kutenganisha na upendo wa nani? Wa Mungu. Pia nafikiria huyo mwenye ameangalia kutoka huku mtazamaji ndio. Nikana kwamba anataka kujua hii mwiba ilijunga Paul ni mwiba gani. Lakini sasa tukumbuke namna hii, wadadisi wengi wa Biblia wamesema ya kwamba labda Paul alikuwa na shida ya macho. Macho ndio ilikuwa labda shida hiyo ndio ilikuwa inamsumbua, ndio ilikuwa mwiba wake. Ndio ilikuwa naomba itoke. Lakini neema ya Mungu ilikuwa nini? Ilikuwa imemtosha. Na wewe inaweza kuwa kuna mwiba fulani ambao umekuchoma, ambao labda watu hawajui, labda ni ugonjwa vile Mulisi amesema, labda ni mambo mingi ya ulimwengu, lakini neema ya Mungu, ukumbuke neema ya Mungu ichafanya nini? Ichaweka na imekutosha. Katika hiyo mwiba ambao uko nayo, kila mtu ako na mwiba wake. Katika hiyo mwiba uko nayo, jua neema ya Mungu still iko na wewe. Yonga Mulisi atatewanga let us not doubt God. The moment you doubt God, ndio nipa amesema. Tunapoangalia lesoni siku ya Sunday, tunamuona Lucifer, the first one to doubt the character of God. So the moment we doubt the character of God, it is one way hiyo mipa yenye inafanya nini? Inakuwa kikwazo. Exactly. Lakini vile mmeweka elders kwa msikilizaji wetu na mtazamaji ambaye amepia kutoka maeneo ya Masaini, Paulo analia, anaomba mara 3 kwa sababu ya mwiba ambao ulikuwa umemchoma. La muhimu zaidi katika maandiko ni kwamba Mungu akamjibu, neema yangu imekutosha. How many times do we pray when we are in troubles? Tukuna challenge, tukuna miba mbalimbali vile Ella umeweka. Sasa tunapoomba tukiwa kwa shida hizi, Mungu yeye labda tunataka jibu kwamba Mungu atoe. Unajua Paulo alikuwa anasema aliomba ili imtoke. Lakini Mungu naye majibu yake ni tofauti na jinsi sisi binadamu tunafikiria. Mungu anamhakikishia kwamba unapoomba ikutoke, kumbuka kwangu mimi tayari isha kutoka kwa sababu neema yangu imekutosha. Tusome haya mafungu mawili kwa niaba ya ambaye ameuliza hili swali. Soma katika James 4:6 na kisha Romans 5:20. Nikiona kwamba muda unazidi kuyayoma, netwa kwa nege Swahili asinge njama nige Swahili semeliende. Romans 5:20 ama James 4:6 ikiwa umeifikia. Na tunapoangalia kitabu cha Warumi 5 fungu lake la 20. Maandiko yanasema Warumi 5:22. 20. 5:20 the Bible says, inasema sijui tusome kwa hiki usi. Soma kwa hiki usi. Ama chiko agasoa elinde ogosalia kobe okonene mono. Kulinda si bibi amentegete
ama abira kamenteka kaba mangi kubwa asibi bia mentegete ama abira kakoraki akamenteka koba kubwa. Yes. So hata mwenye ameuliza na ningependa asome hilo kwamba there is a sin that could be troubling you. Kuna dhambi ile ambayo inafanya nini? Inakusumbua. Lakini ukimwomba Mungu, neema yake inafanya nini? Inaongezeka. Inashidi kuongezeka. Amen. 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 Nafikiri asante sana msikilizaji ambaye umeuliza swali kama hilo. Anayo muligiriri andako traboli gosikwa bwatingana kwali commentera ndo chichi yakanire gaiga kulinde nabongote abangambye mono sana bali mwisi mungagendere kubuli na commenta ya masema abange sana ngone itu asigira ba mazi weekend baga ntikubuli boniga engolendi urechika gicinde bali sinkuru bale ganko myoko barase elders conference stewardship congress. Yes, congress asingin chuya ebiro no tukura kolega mulisi Juvenile anaki ngana yayo mwali cheso muligeno matere tato endre ko endre gutigara twende gutwaro amate na Nyasaye kirengaki amangana ndiga kugwati bono biya bona tugwatika uwaje n'urwa koro kintu kike wa spread wa sawa ndibanda. Asante omulisi omwana jamano moralia yontate bate bangambye mono asibali bonse batutegera tasema mbya bono na bali bonse batuliritia ase TV abase bale Kenya saba senie andi tumanyenga Nyasaye itu Nyasaye bubwancheni tuendelea komenya na bana bamo bya mono mulisi tuli bya mono tigata ndreo komo manya Nyasaye mono na ande anene mono tenyara ko to kumanya buna Nyasaye oyo bubwanchani nekera tu amaminya rio boigo rio na botu gwanjana iswa tu asintwe mono naste ato sesenie ekara ta ndreo ko ete komenya ime ya Kristo go secretary connected with Christ. Wiki goja ntoligererie amagana ote anga pride versus humility. Omone na tuseni go ikenga kiyo be at the feet of Jesus. Igona yoro mwene ni gosomo itongo kanyakwe aligania kara na turaligeria se oboime kigima. Kero omulisi okuruga kero mukuruga ndakenga yi yurabe. Lerongo bera nyanjo college garia asinginje ya stewardship congress ya jagete tare ngapile kwa rero tare 8 wikaji tariki charero igono ya beire South Kenya ngima noire abarisi abanene district secretaries na bande abarisi ya judge clerks once no bare asiri tukuria rero ekera tukunya kuligereria ngana kitugutwara oba mate mono imamona na Nyasaye monene abaseni ekera tumarabo sichinga kicho abongerete no nchi nagwena rakobase kwarando chiga mulisi omo pastor Wilson rutanko ngakira kale ntumanye ngakie ko baguchimuino kulega tu akole kurugaiga abalisia karibu asante asinje tu asangire lesson onsi kende komi tunashukuru Mungu kwa niaba abonsi babatanire Nyasago seseni keratogo kora ogosaba asingincho yogo sieka amagelo yele seni mambiano mulisi Juvenile tokula susaba atana ni mbiyamo asingincho yo buyabugao kutoga chagite bakatwikirenga kiye yamona asenga njoli tukuri oli sabato ono ekera toko genda tugo dispass kuroiga toko genda utotangane na ndu tubwire bali abategereri au twabikira sama okao wabwire no wancha kwa ukuri yamona asenga njabyo sura tokorere byo bwaborekane litukurigima tinkusumutolitu. Amen. Pastor Mwanchu muligeli no motegeli shukrani sana sisi ni wa Esabato negendere tekegima tuchale togo mutumokomo ke ekero chiguraga chinsa isato kitwa kulele sini mwambia bona tuchale.